صباح الخير عليكم. اليوم واش راح نديرو؟ راني وجدت لكم ديجا جي كومونسي ان بو باش ما نضيعوش شويه الوقت، باش سافا الي ان بو فيت باسكو سي لا ميم لو ميم بروسيدي. شفيتو درنا هذا لو غاتو، شفيتو عليه هذا لو غاتو اللي درناه، شفيتو لا جينواز غوند. قلت لكم دوك نوريلكم واش راح ندير. دونك جي في اون اوت فيديو باسكو هذه elle va être un petit peu longue باش نوريلكم كاع لي زاستوس. دونك قطعتها en plusieurs en 1 2 3 4. c'est juste le chapeau. Voilà. درنا لا كريم او بور ديالنا هايليك، ودرنا لا كريم او سيترون يا اخي شفيتو، ودرنا تانيك لو سيرو. فوالا كلش راهم في لي فيديو دافون. فوالا بسم الله. واش درت لا كريم، درت لو بسكوي، درت لو سيرو، درت لا كريم او سيترون et j'ai mis autour dans نوريلكم l'astuce autour la crème au beurre. علاش؟ parce que quand je vais poser par-dessus le biscuit, ça va bien tenir, ça va pas bouger. Voilà. Donc كي نحط فوق الجينواز تاعي باش ما يتحركش باش تشوفوا مليح. ندوق ندير لكم دركا باش انا حبيت نافونسي شويه. دونك نحط هذا هكا تشوفوا هكذاك. نيزيتي با اجوستي كلش يا اخي، اجوستي. باش نبدا بالسيرو هكذاك. جي لامبيب ماشي بزاف وماشي نون بلو. لا جينواز تاعنا دوك نوريها لكم هايله خفيفه كي قطعتها ما نقولكمش. شوفوا شحال خفيفه، شوفوا ديجا الي هايله لي طوندر نا با بوزوان دو. فوالا انا نساعد روحي بهذه باسكو غادي ندور. شوفوا هذا لو بلاطو تورنون هذا. دونك فوالا نكمل هكذاك ندير لكم. دونك je modifie surtout هنا les bordures surtout les bordures généralement هما les un peu sec. voilà je modifie شويه هكذا ثاني هنايا ماشي بزاف هكذاك. واش ندير دونك هذه لا كريم او بور اللي درناها، شفيتو عليها اللي درناها او سيترون، هذه هي ندير اوتور شغل ندير سيمون. هذا هو لو سيمون. فوالا هوب هكذاك جو سيمونت كما يقولوا. j'aplatis un peu. n'hésitez pas à mettre sur le côté parce que après on va هكذاك شوفوا هكذاك. من بعد on va c'est juste pour qu'on colle bien هكذاك. نوريكم بعد l'astuce. donc on a fait le ciment كما يقولوا. انا واش ندير لا كريم ديالي. شفتوا لا كريم هذه شحال هايله. انا درتها لو جور ميم، ما نخبيش عليكم. j'ai tout fait le jour même, c'est normal parce que j'ai une commande d'un gâteau d'anniversaire d'un petit garçon. الله يبارك 2 ans. بصح درتها en plusieurs vidéos. علاش؟ comme ça vous aurez plusieurs vidéos et ça sera pas long parce que sinon c'est trop long وتكرهوا. même انا كي نشوف لي فيديو ما نشوف حاجه طويله نكره. donc voilà فهمتوا هكذاك. n'hésitez pas ديروا لا كريم ديالكم، لا كريم سيترون هكذاك. voilà bien étalé. je prends ma petite spatule هذه تاع لو كوين باش سورت كنا ما كان والو. voilà n'êtes pas obligé non plus de هكذاك. نزيد عليها هذه la deuxième partie, la troisième partie pardon. n'hésitez pas à appuyer un peu ماشي الجهد تاعكم. vous appuyez que ça colle bien, que ça fasse effet مع le ciment. voilà نزيد لها لو سيرو ديالنا. دونك كي بقى لكم لو سيرو حطوه في بلاره وحطوه في الفريجيدير. si vous reste du sirop mettez-le dans un bocal et vous mettez au frigo, au frigidaire pardon. le frigo ça fait l'argot. si ma mère elle m'entend, ma mère était prof de français, donc si elle m'entend elle va me dire c'est quoi ce largot
Et au passage, je lui fais un gros bisou. Voilà. Donc, au frigidaire. En fait, frigidaire, c'est une marque. On dit réfrigérateur en français. Parce que frigidaire, c'est une marque. Et nous, on utilise frigidaire. On dit frigidaire. Donc, voilà. Comme le sirop. Vous avez vu, j'ai imbibé, pas trop. Et je fais le ciment. Donc, le ciment. Alors, شوفوا هنا ما عنديش ندوية. هنا قطعت من تحت هذا مكانه. Et je fais le ciment. J'essaie d'en faire هنا تاني. Un peu. Comme ça va me faciliter tout à l'heure. Mais de toute façon, je vais le faire. Voilà. Je vais étaler un petit peu. Voilà. Très bien. Vous allez voir. عندكم نوريلكم واحد لا تكنيك ما نقولكمش توليو les champions du monde تاع les gâteaux. Vous n'allez plus acheter pauvres pâtissiers. Non. Il faut faire travailler quand même les pâtissiers un peu. Hein. Moi, je fais tous mes gâteaux, mais wallah, j'ai un pâtissier à côté. Je le fais travailler de temps en temps. Je commande. Parce que bon, on ne peut pas non plus laisser les pâtissiers m'saken. C'est leur métier. Voilà. Donc, même nous, les artisans, moi qui travaille jeune entreprise, il faut nous faire travailler. Sinon, bon, voilà, c'est le jeu. Mais bon, après, on ne peut pas toujours acheter non plus. Donc, c'est bien d'apprendre de le faire maison. Donc, voilà. On met les gâteaux. J'essaie de... Mais après, vous allez voir, vous allez... واش ندير في الوسط نزيدو la crème citron. La crème citron. يا إما على هذيك la crème واش نقولكم. Mon Dieu, la crème, elle est juste très bonne. Franchement, utilisez cette crème, la recette que je vous ai donnée. Vous n'allez pas le regretter. Mixez-la. Vous pouvez ne pas la mixer, mixez-la. Vous allez voir. C'est crémeux, c'est... Yummy, comme ils disent les Irlandais. Yummy. Voilà. هذه le chapeau نعيط له le chapeau واش ندير له ما نديرلوش منا هنايا لو سيرو ندير له منا كوم سا كي نغلق عليه يكون مشرب ندير له هكذا قدامكم يكون مشرب من الجهه الاخرى دونك je mets à l'inverse, je tourne le chapeau et je mets le sirop. Je sais pas pourquoi quand je parle en français, je suis plus sérieuse. Je sais pas. Mais bon, je suis un peu sérieuse. Non, mais je suis sérieuse. Hein. Donc voilà. Je badigeonne avec mon sirop à l'inverse. Donc je tourne le chapeau. Parce que par-dessus, sinon la crème va pas tenir. Hein. Voilà. C'est bon, ça suffit. Je mets, paf, mon chapeau. Paf. Vous avez vu, toujours avec les gants, c'est bien, c'est propre. C'est du travail propre. Voilà. Et là, qu'est-ce que je mets? Je ne mets pas de crème, je mets ma crème au beurre. Voilà, je vais fermer avec ma crème au beurre. Et vous allez voir le fonctionnement. Donc voilà, j'ai mis ma crème au beurre. J'ai dû arrêter un petit peu la caméra pour ne pas perdre de temps. J'ai nettoyé un peu ma table parce que j'aime bien travailler dans... Alors, c'est l'organisation d'un pâtissier. Toujours vous organisez. Organisez les ingrédients, organisez-vous et vous débarrassez votre table. Comme ça, vous faites un travail propre. Un travail très propre. Donc, comme تشوفوا الخدمة خاصها تكون نقيقية يعني درت راكم تشوفوا لا كريم كيفاش راكم تشوفوا شحال حلات لي شوفوا je suis fière. Non mais voilà, روحوا حتى لتحت ديروا لا كريم حتى لتحت ما ديروش بزاف ديروا دوك نشوفوا من بعد جوستومون لو سوربلو هذاك دوك نحيوه. C'est juste pour parce que on va décorer notre gâteau avec la pâte à sucre. Voilà. Donc c'est une commande. On va décorer la pâte à sucre d'un petit garçon. C'est son anniversaire. Idriss, je l'ai dit au moins 3 fois. Le fils de mon amie, tunisienne. C'est des gens extraordinaires que j'aime beaucoup. Voilà. Hakdek. Donc vous... Vraiment, la crème, elle est... C'est juste pour... Voilà. Hakdek. Dire hakda.
Maintenant, je vais lisser. Qu'est-ce que je vais utiliser? Je vais utiliser la spatule. هذه هكذا كي جو ليس هكذا. تشوفوا منا ما درتش مليح. Très important. علاش نديرو لا كريم au bord من الفوق؟ باش لا بات à sucre تشد لنا. باش لا بات à sucre elle se fixe. Elle se fixe et facile à travailler. بصح ما نديروش بزاف لا كريم. فريمون نحي لو سوربلو. راكم تشوفوا راني نحي راني نحي لو سوربلو هذاك تاعنا. ما خصهاش بزاف لا كريم. سي جوست بور فوالا. نحطها في الطبسيل هكذاك ونزيد هكذاك لو سوربلو نحيه هكذا. قبل ما نديرو لا باتا سوكر واش نديرو؟ نخليوها في الفريجيدير ساعه. لا راكم مقلقين خليوها في الكونجيلاتور اون دمي اور. بصح انا نخليه au frigidaire. Si vous êtes pressé, si vraiment vous n'avez pas le temps d'attendre une heure, vous mettez, entre temps vous pouvez préparer votre pâte à sucre, vous avez le matériel comme moi je vais faire, mais vous pouvez le mettre aussi au congélateur pendant 15 minutes. خليوها في الكونجيلاتور على 15 دقيقه هكذاك. انا نحيلو برك سي استور ما خصنيش بزاف لا كريمه هكذاك. نوري لكم شحال نحيت. فيليسي على بها قلت لكم لو ماتيريال هذا لا بتيت le petit plat qui tourne, c'est super pratique. والله c'est super pratique. شفتوا هاي نحي خدمه تجي سهله. فوالا نزيد شويه من الفوق كوتي هكذاك. vous effleurez من الفوق هكذاك. très bien هكذاك. ها انا كملنا المونتاج تاع الكاطو ديالنا. فوالا من بعد نحيه من هذا دوك نديرو الفراخر باسكو عندي اون ديكوراسيون نديرها تشوفوها من بعد. فوالا هايليك. شوفوا شحال نحيت نوري لكم. ها شوفوا شحال نحيت. شفتوا هذه فلا ريكوبيري مالك ترموها تحطوها في الساشي هذا ريكوبيري. واش بقى لكم؟ سي فري انا جي في بوكو دو كريم. La crème au citron qui vous reste, c'est une crème au beurre. Dites-le les cupcakes citron, dites-le au milfour. Moi, je vais faire d'autres gâteaux, donc ça, je vais l'utiliser. C'est pour ça que la quantité, les 300 grammes. Ça, vous pouvez dire la moitié, 100 grammes de beurre, 200 grammes de sucre glace ou glace. C'est juste, voilà. Parce que j'en ai besoin pour d'autres gâteaux. Où je vous comme هذا دروك نحطو في الفريجيدير اوكي سويعه ونولي لكم. فوالا راني خرجت لا باتاسو. هذه لا باتاسو لا كولور نحبها. الوغ واش ديروا؟ ندير شويه مايزينا سي امبو. ما نديروش سكر كلاص باسكو السكر مع السكر صافي بوكو. ديروا مايزينا و اسيي تسخنوها بيديكم. il faut des forces là il faut montrer que vous avez des muscles. Donc voilà, essayez de chauffer avec vos mains. Voilà, باش نوريكم الطريقه هكذاك. vous chauffez هكذاك. نسخنها شوفتوا لي رطبه. هادو لي زاتوس ما يوريهم لكمش parce que voilà c'est ça, c'est très important. Il faut bien. N'hésitez pas à mettre un petit peu de maïzena. Voilà. وتعجنوا هكذا وديروا مايزينا de temps en temps هكذاك. عجين موالفين نعجنو حنا. On a l'habitude, hein. Ça c'est un peu plus dur que la pâte, la farine et la seconde. Voilà, on dira en boule. نديرها هكذا كيما كي نديروا العجينه.
نديرها هكذا اون بول من بار ديغيير هكذاك، نديرها اون بول ومن بعد ندير لها هكذا. ودوك نوري لكم كيفاش نديرو. دونك ميتي كيفاش نديرو بور ايطالي. خصكم هذا سي تري بيان. نيزيتي با ا ميتر اوسي كوم سا كول با. فوالا elle est superbe. Donc je vais l'étaler ونوري لكم كيفاش من بعد نديروها sur le gâteau. D'accord, je vais l'étaler ونوري لكم كيفاش après on fait sur le gâteau qui aura durci 1 heure. La crème au beurre elle aura durci 1 heure, c'est surtout pour ça. نجيبوا الجاتو تاعنا ونولي لكم ان شاء الله. راح نجيب الجاتو ونولي لكم. دونك هاي ديك لاباط ديالنا كيما درناها. واش ندير؟ ناخذ هذا ونروح هكذا، ماشي بهادو اوكي. نروح هكذا ونزيد هكذاك ونزيد هكذا. سي با براتيك هذه لا تابا هي تبوجي. فوالا نزيد هكذا. راكم تشوفوا فوالا فوزيتالي. نزيد هكذا وندورها جو مي لا كريم ونيطالي هكذا. هوب اي جو ريفيان. هاوليك الجاتو تاعنا، هاوليك يبس لا كريم او بور يبست. ها شوفوا تري بيان. قعدت ساعه في الفريجيدير. واش ندير؟ نحكم لا باتا سكر ديالي. شوفوا كيفاش لا تكنيك هكذاك. نروح من القدام هكذاك. فوالا هكذاك. الوغ انا ما غاديش نلصقها كلش هنا خاطش غادي نقطعها. رايحين نقطعها هكذاك. هذه لا باتا سكر غادي نقطعها هكذاك. دونك واش ندير خط هكذاك باش نقطعها ونزيد لها خط منا هكذاك باش نقطعها. راني حابه نقطعها دونك هكذاك. راكم تشوفوا نقطع فيها. راكم تشوفوا فيا في يديا. فوالا وهذه كيف. Donc dans un premier temps vous faites un trait et après vous coupez. الوغ واش ناخذ دركا؟ ناخذ هذه تاع لا بيتزا وقطعوا. شوفوا كيفاش ديروا. نوري لكم. تقطعوا منا ديروا هكذا. ابري فو بور ايغاليزي. فوالا قطعوا هكذا اي هكذا. فوالا هنايا ثاني نقطع شويه. شوفوا j'espère que vous voyez bien. Surtout la pâte à sucre, comme c'est facile de la mettre quand la crème au beurre elle est dure. هكذاك. هوب ونزيد هذه هكذاك. هوب فوالا هايليك. واش ندير دركاتيك؟ هذه شفيتو عليها تاع لي ماكارون. فوالا اي جو في سا pour bien coller. Voilà. Pour bien coller, je fais ça. Alors le mieux ما تحطوهاش هذه sur le truc le plateau tournant. Le mieux حطوها فوق لا تاب directement باش تخدموها. انا طلعتها بون جي لابيتود مي طلعتها باش نوريها لكم de plus près. Vraiment de plus près. هذه هي لا بوز تاع لا بات à sucre. هذه هي لا بوز de la pâte à sucre.
نوريها لكم دو بلو بري. ها شوفوا، ها راح نديرو une balle de tennis. Vous êtes en train de vous poser la question, mais qu'est-ce que je suis en train de faire? رانا نديرو une balle de tennis. Voilà, on fait une balle de tennis. راني وليت لكم، راني درت له هكذاك لا باتا سوغ باش ما نطولش عليكم، ودرت له تاني سور لو كوتي. حيت وريت لكم لا تكنيك، درت له سور لو كوتي، يعني خليت تو لي ترو، يعني خليت هادو ليسباس، جي ليسي دو ليسباس pour mettre la pâte à sucre blanche. Évidemment, je vais peut-être couper. Voilà, je vais couper un boudin. Je fais un boudin pour faire le trait de la balle de tennis. Hein. Quand vous faites un gâteau comme ça, attention, vous ne le mettez pas au frais. Mettez-le pas au chaud non plus, mais à un endroit pas trop chaud et pas trop frais. Pas au frigidaire, pas au réfrigérateur. ما تحطوش في الفريجيدير parce que la pâte à sucre ما تحملش l'humidité, hein, ok. هكذا. La balle de tennis ديالنا هايليك la balle de tennis. شفتوا on a fait la pâte à sucre kif kif, on a fait le biscuit, on a fait la génoise, on a fait le lemon curd, la crème au citron, on a fait la crème au beurre au citron. ودروك on l'a décoré ensemble. انا ندغ نكمل كلش la décoration, les finitions ومن بعد نوري لكم le résultat final. هاوليك. Donc voilà, là je vais juste faire quelques petites décorations. Et puis le gâteau classe. Donc haoulek sur le côté. Juste voilà, très bien. Voilà. La balle de tennis. Haoulek, la balle de tennis تاعنا. Allez, on va نلعبوا tennis. Allez, un match avec moi. Très bien. شوفوا يعطيكم الصحة. Merci beaucoup اللي تبعتوني. Merci beaucoup راكم تتبعوا فيا في كل بلاصة. Je vous remercie de suivre mes vidéos et vous me suivez dans. Vous êtes partout par le monde. Merci beaucoup encore. يعطيكم الصحة. إن شاء الله نشوفكم نصيبكم في رعاية الله يا رب إن شاء الله. وان شاء الله نوليكم دي غوسيت انكور اكستراوردينير. دوك نبداو قريب جا رمضان. الوغ اون فا كومونسي لي غاتو تاع رمضان. على بالكم قلب اللوز، نعطيكم اون غوسيت تاع قلب اللوز هايله سهله ماهله كيما تاع لي باتيسيي بولونجي تاع الجي. فوالا الجيري باردون. دوك ينوضوا لي صحاب الغرب ينوضوا لي ولا صحاب الشرق ولا صحاب. دونك سي ما ريفيرونس الجي. دونك على بها فوالا. دونك نو كيما تاع الجيري ونصيبوها قلب اللوز محشيه باللوز وتشوفوا سهله ماهله ما فيها عذاب ما والو. نديرها لكم ان شاء الله بروشينمون. كونوا alerte كما يقولوا. à très bientôt ان شاء الله. merci beaucoup. je vous embrasse très fort. بسلامه. السلام عليكم وتهلاو في روحكم. السلام عليكم.